við sko höfum aldrei hist svona almennilega þann okkur. En ég hitti þeim sinni í LA. Þú hitti mig í LA? Ég var að spila í LA. Ég man eftir því. Og þú varst með klöru á þeim. Ég var með klöru og nælónstelpunum, einmitt. En við höfum aldrei spjallað eitthvað svona almennilega saman. Þú hefur samt sent mér skilabón okkur svona mikið tíðin og hrósað mér fyrir þættina mínu og eitthvað svona. Já, ég hef alltaf eitthvað neginn bara, já, verið bara svona aðdáandi, sko, og bara, og ég veit ekki, bara eitthvað svona, eitthvað tenging. Já, einmitt, einmitt. Hérna, þú ert núna búin að vera á Íslandi svolítið tíma. Búin að vera núna síðan júní 2018. Myndir þú segja að þú værir komin á þann stað núna að vera alveg búin að aðlagast? Já, ég myndi segja það. Tók mig alveg svona 1.5 ár að svona ease into it, ef ég má sletta þess. Já, og hérna... En sko, um leið og ég flytt heim, þá var bara svo rosalega mikið að gera hjá mér, að ég var bara bóku, bóstaflega, annað hver dag og þannig að ég var óbúslega mikið að vinna, ég náði ekki alveg svona að einhvern veginn, ég var bara alltaf einhvern veginn á ferðinni að vinna og gigga og það var alveg fullt af verkefnum og þannig að svona, svo aðeins hægðist á og þá svona náði ég einhvern veginn bara að, já, ég komin heim og sinna fjölskyldinni og vinum og þú veist og svona, þannig að og ég líka náttúrulega kem heim þegar ég í miðum skilnaði og þess að skilja við náttúrulega bara besta vinn minn sem var búin að vera með náttúrulega bara, þú veist, í svo mörg ár, sko þannig að ég var líka svona að prósessa það og þetta var svona, þetta var erfitt, sko en hérna Þetta dóldi mikið aðlögunarferli að skilja þegar maður búin að vera svona lengi með einhverjum Já, ég meina við vorum búin að búa saman í 16 ár Einmitt. En höfum þekkst náttúrulega í örgla 25 ár, sko. Já. Og hérna, og svona, ég menna, já, þetta bara búin að alast upp saman að gangi gegnum Einmitt. Bara svo mikið, sko. Og LA var náttúrulega svolítið svona okkar heimili, byggum þar í 10 ár og að, þú veist, flytja svo bara aftur heim og þú veist, þetta er svona, þetta er mikil aðlögun að tekur tíma, þú veist, bara það að skilja er rosa hefi, sko. Hvað þá að flytja bara aftur þú veist, á annan stað, það var erfitt að flytja til LA og svo aftur heim, sko þetta er svona, þú veist, það tekur tíma aðlast, sko. Hvernig hérna, því að Kalifornía, ég verið þar tvisvar og setna skipti var þeirra svolítið tíma, alveg nærri 3 mánuði okay. og þetta er einn að fáum stöðum á heiminum þar sem ég hugsað, sko ég fíla ekki alveg pólitíska ástandi í Bandaríkjunum, en svona fyrir utan það, þá bara er þetta alveg æðislegur staður sko. Æðislegur og hérna og líka bara þú veist Kalifornía og náttúrulega New York fylki eru svolítið svona sér á báti skil Bandaríkin sjálf eru í raun og veru ekki svona þeir eru að fara San Francisco, LA, New York þá eru að fara í mjög international borgir þar sem að þú veist í raun og veru svolítið evróst en svo ferðun náttúrulega bara í Mið-Ameríku og Suðurríkin og svona þá ertu komin í alvöru Ameríku sko. Trump-landið sko. Þannig að það er svona þú veist það er öðruvísi En hvernig var það einmitt af því að sko ja það hlýtur samt líka að vera í hina átt þannig að þegar þú ert búin að vera svona lengi einhver út þá saknar Íslands og þetta verður kannski smá togstreita Já alltaf svolítið komin hingað og þá svona já. Nú vildi ég vilja vera í sólinni í LA maður var alltaf náttla með svona heimþrá þegar ég bjó úti þú veist þá var ég með alltaf þá var ég rosa íslendingur alveg fáninn og íslensk músík og pulsur og alveg bara Gunnar Sinnepp og alveg, þú veist það var alltaf óslega ýkt þú veist verður það þannig Já maður verður rosa stoltur íslendingur þegar maður býr svona langt í burtu Já og hérna en það var svo fyndi að því að sko ég flyt sko til Los Angeles leið og ég útskrifast úr menntaskóla af því að ég skrif undir svo stóran plötusamning alveg rétt. Og hérna og ég hafði farið til LA árið áður að ég skrifaði undir og varð bara ástfangin af þessari borg ég fekk að velja hvort ég átti að vera í New York eða LA því að höfuðstöðvarnar voru í þessum tveimur borgum og ég náttúrulega var bara LA skilur bara Já ég myndi alltaf velja LA þú veist ég var bara og ég náttúrulega ólst upp sko ég var svo mikið í Bandaríkjunum ég fór hvert einasta ár til Bandaríkjanna frá ég var eins og af því að systir pabba bjó í Bandaríkjunum í 38 ár og gifta amerikana amerískum hermanni Og þannig að maður var alltaf í Flórida, í Jacksonville, Flórida, sko, og maður ólst svolítið upp að vera í Bandaríkjunum. Ég átti ameríska vini, yeah. fyrsti kæristin var amerískur og maður talaði reyfnenda ensku, þú veist, 7-8 ára. Þú veist, þannig að maður var svolítið svona halvur kan í sér því við vorum alltaf á sömurinn hjá Helgu Frænku, sko. Var það, akkur finnst mér eins og, ég tók eitthvað tíðan viðtali pabba þinn, Já. Og fór hann ekki eitthvað tíðan tónleika með Elvis? Hann ætlaði að fara, hann nefndi því ekki alveg að ég var í LA og þetta var svona, þetta var eitthvað 70 eitthvað sko, þegar Elvis var í Vegas í Gallunum, þú veist einmitt, einmitt. Og hann var bara eitthvað, hann nefndi ekki að fara og eitthvað svona, og misti af því sko. Og það var þannig að hann var með Las Vegas sjóin sko, frægu Því ég þekki ekki marga Íslendingar sem að fóru og sá Elvis Það var þegar hann var svolítið feitur og var í pillunum sko.
undir lokin. Sést ekki pappi minn heldur Elvis. Nákvæmlega, nákvæmlega. Nei, ég fór aftur að hugsa það þegar þú segir að hafa verið í Bandaríkjunum. Já. Svona þessum tíma. Já, sko. Hún náttla bjó þarna svo ofboðslega lengi og þannig að hérna frænsiskin mín eru amerikanar og svona þannig að maður var svo mikið í Ameríku. Ég meina mamma fer með mig til Mississippi þar sem hún bjó þegar ég var eins árs. Mm-hmm. Hún bjó náttla alltaf þar sem að voru sem sagt army bases sko. Það var hún bjó í Mississippi, hún bjó í Boston og hún bjó í New Jersey, við fórum þangað og svo bjó hún lengst af í Jacksonville, Florida. Mm-hmm. Og þá vorum við alltaf þar, jólunum og sumrinn og þannig að maður var orðið mikill kani, sko, bara sem krakki, sko. En hvernig var, þú kemur inn á þetta með stóran plötusamning, mm-hmm. þetta í raun og eru útlanda tímabiliðin eru svolítið tvö. Já. Fyrra tímabilið, ef við tölum aðeins um það. Já. Að því þú, einmitt, ert náttúrulega ákveðin barnastjarna á Íslandi, já. Svo ferðu þarna út ferð, og þú veist... Já, svona ég sko barnastjarna og svo þegar ég 16 ára þá fyrir ég að gera danstónlist, Was It All It Was og allt 90 stótið, einmitt, sko. Einmitt. Og það var ofboðslega vinsælt og út frá því skrifa ég undir samning við skífuna sem var einu sinni. Was It All It Was, já, ég er búin að gleyma því. Sem var alveg svona númer eitt alveg hérna 1994, þú veist það alveg milljón ár síðan. Mm-hmm. Og hérna, þá ég eitthvað 16 ára eða eitthvað svoleiðis. Og hérna og er að gera þannig músík og skrifundi samning við Jón Ólafsson sem átti skífuna þá. Einmitt. Og hann sænar mig bara til þess að þróa mig sem sóloartista og sæna mig úti. Og þar byrjar bara ferli, ég í menntaskóla og ég bara alltaf að fara út frá 17 ára til 20 að vinna með pródusentum að semja, að þróa mig sem listamann. Þannig ég rosalega mikið að ferðast og mér var boðið alveg nokkri samningar meðan ég var í skóla en mamma pappi voru bara þú verður að útskrifast. Ég sem sagt, mátti ekki skrifa undir fyrir en ég myndi fá stúdentinn. Þannig að þú veist, mér var boðið samningur í, hjá Warner í Bretlandi, hjá Virgin í Svíþjóð, þú veist, og allt þetta. En ég þurfti alltaf að segja nei að því ég var ekki búið með stúdentinn. Þannig er ég 18 og 19 ára. Hvernig var, að því, ég einhvern veginn, að því ég gerði heimildamynd fótboltanarsliðið, já. Og þá er þetta einhvern veginn þegar fótboltamennir eru að fara í atvinnumennsku 16 is. Já. Hvernig var að vera svona ung og vera fara svona mikið út og vera einmitt kannski í hinum stóra heimi eða díla við einhverja umboðsmenn sko, og eitthvað? Það var alveg svolítið svona, þú veist, ég var náttúrulega svo lítil, sko, mér varst þetta rosa spennandi, en mamma og pappi vildu sko aldrei ég færi ein, þannig að það var alltaf vinkona mín sem kom með mér, sko. Þau vildu aldrei að ég var að fara að þetta stór heimur, allt kallmenn skilur og þau bara, þau vildu alltaf að ég væri með eitthvað með mér sem ég myndi treysta, þannig að mamma fór oft með mér. Ég átti rosalega, þú veist, ég á rosalega góða vinkonu sem heitir Gunnhildur sem að ferðaðist mikið með mér, mm-hmm. sem að endanum flytu með mér svo út þegar ég skrifa undir og fer bara á laun hjá plötufyrirtækinu, sko. Nei, að því að mamma pappi voru bara, þú veist, ekki að fara að flytja einn til Hollywood, skilur þau, hérna, tvítug, sko. Nei. Og hérna, þannig að þau vildi alltaf voru ég væri... Vernduðu þið mjög mikið? Já, mjög mikið og ég meina, pappi vildi ekkit ég væri að fara út í hennan bransan, þú veist, ég meina, hann... Ég þurfti að suða í honum með þegar ég var að taka jólalögin af því hann var bara þú veist þetta engin stað þú veist þú átti ekki að vera að fara út í þetta út bara að verða læknir eða eitthvað svoleiðis og hérna þannig að ég þurfti að suða í honum með að bara vera að syngja með honum sko en svo sagði hann bara þú veist þegar þú ert orðin nógu gömul þá náttla gerir þetta bara þínu forsendum og ég er ekkert að fara að kippa inn að spotta eða opna neina þú verður bara að gera það sjálf þínu forsendum og standi ein lappir út ekki fara að nota mín sambönd og ég svona að gerði þetta við mig og bróður minn og ég svona þakklát af því að við urðum svo sjálfstæð bara sem listamenn af því að við gátum aldrei vera svona nota hans sambönd við bara gerðum okkar eigið þú veist Krummi mm-hmm. var í mínus ég var í mínu þú veist hann studd okkur en hann var ekkert svona troða okkur eitthvað Nei, þú veist áfram ég skilji, ég skilji. Aldrei ef eitthvað er þá var hann svona bara meira svona draga okkur niður á jörðina Já. Þú veist alltaf sérðu það í af því væntanlega þegar maður er ungur og allt er spennandi að þá geta foreldrarnir farið í taugarnar á manna. Sér þetta með öðrum augum núna? Já, ég er svo þakklátt fyrir þetta núna. Já, alveg bara rosalega. Og ég menna, og þegar ég hérna fer þarna út, ég bara er að klára menntaskóla og er að fara að skrifa undir hennan stóra samning, þá kom pappi með mér og þá voru, þú veist, Jón Ólafs og tveir lögfræðingar og að því hann vildi bara sjá til þess allt væri bara hreinu, sko. Mm-hmm. Og hérna, og það var náttúrulega bara surrealist út af því að við vorum búin að gera ykkur 20 lög og þau voru senda á öll stæðstu leibúlin í Bandaríkjunum og svo var það bara þannig að það var bara eins og kallast label war í raun og veru bara bidding war, sko. Já. Það sem að ég held að það voru 5 mismunandi fyrirtæki sem voru bara að berjast mig og bara okay. hæst bjóðandi fekk mig, sko. Okay. Þannig að það var, þú veist, það var Interscope, Sony, Capitol, Priority EMI sem ég sænaði svo endanum við. Þetta er náttúrulega tími þar sem að tónlistabrann sem var allt öðru í sinni já, dag. Já, þetta er 98. Já. Og hérna, og
þarna eru, þú veist, geisladiskar og það verið að selja miljónirnar af diskum, þetta bara allt úr þessi tími og þarna varðst að vera með plötusamning bara til þess að músíkin myndi heyrast. Einmitt. Og endanum fer ég þarna út til New York með þeim og syng þarna fyrir öll þessi label og hérna og svo bara fór af stað þetta bidding war og hæst bjóðandi og ég skrifa undir hvað, 1,5 miljard samning, þetta var eitthvað upp á 2 miljardar, þetta var eitthvað svona geðveiki sko, samningurinn sem ég skrifa undir. Og hvað fer síðan að staði í kjölfæra því, þú veist, hérna... Sko, það tók alveg 3 mánuði að búa til náttúrulega bara samningin og allt þetta, en þetta var sem sagt svona í stuttumáli 6 plötu samningur sem náttúrulega bara ekkit gert í dag, sko, sem því það var 2 plötur option á milli 2 platna, þannig að ef að, þeir eru skildur að gefa 2 plötur og á milli option að ef að ég vill fara út úr samningnum þá geti það eða þeir. Þannig þeir eru skildur, löglega skildur að gefa út 2 plötur, option, 2 plötur, option, þú veist. Ja, þannig ég væri ekki alveg föst skilur, ef að ég myndi vilja fara út eftir 2 plötur. Mm-hmm. Svo bara fer af stað að ég flyt út, ég þarf bara að flytja út. Og þá bara, ég fekk íbúð, ég fekk bíl. Þannig ertu líka í LA. Þannig fyrir til LA. Já. Og mér var bara skaffuð íbúð, bíl. Vinkona mín, ég fæ bara landvistarleyfi bara svona þannig ég mátti búa og vinna í Bandaríkjunum og vinkona mín fékk það sama af því hún var bara chaperone eða svoleiðis kallast personal assistant en hún var ekkert að assista mér hún bara besta vinkona mín og við bara eitthvað tvær bara eitthvað ég leit geðvægt þú getur ímyndað sko ný útskrifa og menntaskóla bara geðvægt og hérna og já var andrúmsloftið í LA Af því ég kom í fyrsta skipti til LA 2015, mm-hmm. var andrúmsloftið í LA öðruvísi? Árið 2000 var það, allt öðruvísi, sko. Það var svona, þetta var svolítið mikið svona popstjörnu lífi eitthvað. Já. Það var svona allt svolítið óðu topp, sko. Mm-hmm. Og hérna, og ég meina þetta var svo mikið, þetta var svo, þegar maður hugsar þetta, ég meina ég fekk, þú veist, 3 milljónir í fatastyrk, eða þú veist, bara svona, já, nú þetta kaupa þér föt, hérna eru 3 milljónir. 3 milljónir? Já, og hérna, og þetta þetta kaupa föt fyrir, bara, þú veist, myndatökur og red carpet, og svo fekk ég bara eitthvað celebrity stílista sem fór með mig og bara kaupa eitthvað crazy föt og svo... Hvar verslaður eru föt fyrir 3 milljónir? Þetta var bara eitthvað svona, bara, með dróti og drive, eitthvað bara svona geðveiki, skilur við. Okay. Og hérna, og ég fekk vocal coach 2. sem að voru að raddþjálfa mig einn þeirra þjálfaði Michael Jackson og Janet Jackson og Mariah Carey ég fór í inntökuprófi honum og þú veist Michael Jackson að hringja bara þegar ég í stólnum bara að æfa, bara viltu skipta við Michael en hann þar skipta við tíma ég lefti að tala við Michael Jackson í síman Þetta alvöru stjörnu treatment og svo var ég með annan vokalþjálfara sem var með Whitney Houston skilu, þetta var bara svona þú veist, og svo var ég með koreografer, dansþjálfara sem að þú veist, var heimsfræði líka og media trainer sem að basically bara þjálfaði mig að fara í viðtöl mm-hmm. hvort sem það var í sjónvarpi, útvarpi af því að þú veist, svo fór bara af stað náttúrulega leið og smáskifan kom út þá náttúrulega fór ég bara á prestor alla Ameríku, sko mm-hmm. og hérna svo bara fer af stað annar prósess í raun og veru að loka plötunni og ég út allan heim að gera það að vinna með rosalega stórum pródúsentum heimsfrægum og er að semja líka og svo platan ákveðin og svo kemur þarna út fyrsta lagi, Real Me sem ég samdi með 2 svíum og það fer beint á Billboard listan top 30 sem að þótti náttúrulega bara rosalega gott fyrir svona nýjan artista og þetta fór í spilun og öllum helstu útastöðum í Bandaríkjunum og var mjög vinsælt og var númer 1 í Þýskalandi og eitthvað svona og ég fór til Þýskalands og túraði þar og ég fór á útvarstúr, ég fór á stóran stadium túr með ykkur boybandi, ég fór að túra með 17 magazine og ég gerði samning við JC Penney og Target að músikimni var þar, þetta var bara svona algjör geðveiki sko. Þegar það svona með, þú lýsir þessu svolítið eins og það hafa bara búið ákveða að þú eigir að vera stjarna og þú þetta var svona þetta var svolítið þetta. Þannig. Það var manufactured eins og kalla þetta svona í raun og veru framleitt var. Þá ætlaði ég myndi að spyrja þig sko, hvað hefur þú þá mikið svona svo ég sletti segi í ekki neitt. Það bara ákveða þetta allt fyrir. Já, það það sem að mér fannst svo leiðilegt við þetta það ég skrifandi samning við fyrirtæki sem að sem sagt EMI var að dreifa þessu í Bandaríkjunum og Priority Records var undir labelið sem að í raun og veru er að þróa mig sem artista. Og það var í raun og veru eins og ég kalla það var hip hop og R&B label. Mm. Og þeir gerðu bara þannig músík og ég vildi bara gera soul tónlist sko.
Ég vildi ekki fara að gera eitthvað breytni í spyrskjaftaði, skilur. Nei, nei, nei. Og hérna, ég held að ég væri fara að gera þannig. Nei, en svo náttúrulega bara kemur annað upp að ég í raun og veru á bara að fara að gera svona pop tónlist, sko. Og þeir, fyrsta lagi þá, þeir lugu alltaf til aldrum minn, þú veist, ég var 18 ára og öllum fréttatilkynningum og öllum viðtölum, þá var ég 18 ára, ég var samt 21-22. Akkur það? Það bara alltaf gert við konur þegar það eru sænaðar, ég meina það ennþá gert í dag, það alltaf lækkað 5 ár. Það bara selst betur út yngri. Við kemum smá hérna svona hliðartúr núna. Fannstu mikla breytingu, því ég var í LA akkurat þegar Harvey Weinstein og Me Too, fannstu mikla breytingu á bransanum já. Og bara, já. Það var náttúrulega, þú veist, maður var svolítið svona, ég raun og verið svo kjötstikki svolítið, sko. Og það er allt kallmenn, ég með 30 manna tíma, allt kallmenn, margir að þeim góðu vinir minn í dag, en sömur að þeim voru í raun og verið að haga sér eins og pimps bara. Ég skilji. Af því að þeir voru í raun og verið að segja, ég á að fara að deyta þennan og það var svona, ráða svolítið, segja þú ert að vera með þessum af því það svo gott fyrir þinn karriér að fara að vera með þessum og þú ert að fá þér svona stór brjóst og þú ert að líta svona út og þetta svona mjög óviðeigandi skilur. Og ég bara lítil Áttirðu alveg auðvelt með að standa í lappirnar þegar var verið að segja þér að gera svona hluti? Sko, að vissu marki sem betur fyrir var vinkonum mín með mér af því hún var, þú veist, hún var alltaf svona að stappi mig stálinu sko. En þú veist ég alveg lét undan, þú veist, ég var að deyta ykkur að, þú veist, deytaði ykkur besta vin Puff Daddy að því það átti að vera svo æðislega gott fyrir minn karriér, skilur þú veist, og eitthvað svona, því að þú veist maður bara lítill, skilur, ég bara eitthvað já, ok, það finnst þú veist gott fyrir minn karriér að vera þó eitthvað að deyta þennan gaur, skilur þú veist. Það erfitt fyrir fólk sem hefur ekki, mér fannst ég ekki skilji þetta fyrir en ég var þarna einmitt í þessa mánuði þá upplifum maður einhvern veginn þetta borg þar sem allir eru að leita tækifærum. Það er allir, ég meina þjónninn er leikari og allir eru að reyna að hérna, finna réttu tengslin og þegar að þú ert að hugsa einhvern veginn ég með tækifæri lífsins og þér sagt þú þarft að tengjast þessum eða þessum já. Þá er það svo auðvelt að sita hér og segja þú átt bara að segja nei við þessu. Já, það er en, svo derfið þegar er allt þetta fyrir framumann og hérna og ekki það, ég meina þessi strákur sem ég var að hitta, þetta var bara frábær strákur, við erum vinir í dagskilur, en þetta er svona samt í raun og veru svolítið verið að segja stýra manni hvernig ég á að hanga með, hvernig ég á að hitta og þú veist, og hvernig ég á að líta út og þú veist, ef ég bætti á mig þá fekk ég náttúrulega bara í meil það að ég þurfti að fara í megrun og þetta var allt mjög svona mikil stjórnun og alveg öll þessi 4 ár sem ég var hjá þeim þá var þetta mikil svona, þú veist, þeir stjórnuðu hvernig plata mín átt að vera og alla myndatökur og þú veist, ég raun og veru hafði ekkit rosalega mikið valdi að skoðanir mínu voru ekkit rosalega mikið tekið alvarlega sko. Mér svo áhugavert, sko, einmitt flestir held ég að gera sér ekki alveg grein fyrir því í allavega, ég veit ekki hvernig það er með kvikmyndageran allavega tónlistageranum, hvað Veist, fólk heldur kannski þetta snúast bara um hæfileika eða eitthvað, svo bara gerir það sem þú vilt gera. En Nei. Eins og til dæmis hérna, nælónstelpunnar sögðu mér að þú veist að þær eru að taka upp lag með Bruno Mars yeah. Svo bara rétt áður en hann verður heimsfrægur, svo bara þegar hann verður heimsfrægur þá búið að ákveða í hvað átt hann á að fara yeah. Og þá maður aldrei lýsa þetta lag, ja, skilur. Þetta er alveg svona, ég meina það, þú veist, þetta er líka mjög mikil heppni. Þú veist þessi bransi, ég meina það eru svo, ég meina þúsundir hæfileika ríku fólki sem að á svo verðskuldað að verða vinsælt og allt þetta, en það er bara það er svo lítil prósenta sem að svo fær að blómstra, sko og þetta er líka heppni, þetta er líka bara rétt að lægi rétt að tíminn, þekkja rétt að fólki og svona, þannig að þetta er þú veist, það er hæfileikin og allt það en það er líka svolítil heppni. Já, ég veit, því þú varst nú dómari í Voice til okkur þeim, en með fullri virðingu og fínt hæfileika fólk á Íslandi þegar ég hef verið að horfa á The Voice eins og í Bandaríkjunum að þá hugsa maður bara þvílíkt talent. Öllum þessum þáttum í Bandaríkjunum þetta svo margir þættir og maður bara það svo mikið af og bara í LA mikið rosalegum söngurum sem að enginn þekkir og að syngja á sem börum og svona og maður bara þetta eru bara flottustu söngvarar sem þú hefur heyrt og svo eru akkurat. Þeir sem eru frægir geta ekki einu sinni haldið lagi sko. Þú veist að þú sumir sko. Já, þetta er svolítið svona. Og hérna en þetta er bara þú veist ég meina sumir eru líka bara með rétt að fólki í kringum sig og réttum tíma og þetta er svona þetta er heppni líka sko. Og algjörlega. Hérna já og hérna en eins og ég segi þú veist fékkstu ógeð á þessu þegar þú ert þann inn í þessu tímabili og já ég meina þú veist þetta var þú veist svona alltaf lendi ég líka bara í óbúslega leiðilegum málum með leipúli mitt, sko, að ég syns að ég er að fara ég syns nýbúin að gefa út Real Me og plata mín á að koma út 16.
september 2001 og ég í New York 11. september, ég var að túra og ég var að fara að vera með mjög stort sjó í Hammerstein Theater og Tommy Mottola sem átti þá Sony fyrir hann með Mariah Carey var að fara að koma því ég var að fara í samstarf með honum það var svona einhverja pælingar að hérna að ég væri með mitt eigi label og svona það var rosa stóri hlutir í gangi svona bara keiru við þarna inn daginn áður en 11. september og förum bara upp á hótel og svona vöknum við morguninn og það veit allir hvað gerðist þá Hvar varstu í New York? Ég var Hudson Hotelinu, Hudson River rétt hjá Hvað það? Það rétt hjá hérna Canal Street og Broadway Þú ert neðarlega Og ég vakna bara og var að fara mitt bara að vestla og eitthvað og þá bara kveikja á sjónvarpinu og þá var búið að kvikna í sko, eða þú veist að þeir heldu að væri bara búið að kvikna í og svo náttúrulega kom í ljós hvað gerist eftir það og við vorum föst þarna því það var, borginni var lokað og við vorum föst þarna í þrjá daga og svo bara hélt túrin samt áfram þannig að við keirum svo út úr borginni þremmtum setna og ég með tónleika bara einhvers staðar rétt fyrir utan New York held ég viku setna og ég þurfti að opna tónleikana með ræðu Ameríku og þú veist að 11. september eitthvað ég frá Íslandi og Moment of Silence og bara hérna og bara 10.000 manns skilur þú veist og hérna og það var magnað sko það var óbúslega fallegt sko hvernig var að vera í New York þessa daga? Það var ógleymanlegt vegna þetta svona borg sem sefur aldrei og þetta var bara náttúrulega enga flugvilar, engin umferð og engin mátti vera úti eftir klukkan 6 og kvöldin eða daginn og þetta var bara rosalega skrítið en það var samt einhvern veginn líka ég veit ég hvernig lýsingar orðið að nota en svona samt friður einhvern veginn, ég veit ekki hvað þetta er svo skrítið að þetta var svo sorglegt og hræðilegt en það var svona Fólk var í Central Park og allir einhvern veginn voru að sitja og í piknik og haldast í hendur og knúsast og var svona mikil einhvern veginn kærleikur og ást þó svo þetta var að gerast. Og þetta var ofboðslega sérstakt, ég gleymi svo aldrei sko og bara algjörlega bara þögn eftir klukkan 6, bara heyrðist ekkert. Spes. Síðan hann var að lesa grein um daginn að New York hefur aldrei verið jafn lengi lokuð eins og núna í COVID. Já, nákvæmlega, þú veist sko, og þannig að... Þetta Æ. Svakalegt ástand, sko. Að jafnvel 11. september náði ekki að loka henni jafn lengi svo núna, sko. Nákvæmlega. En svo náttúrulega bara gerist það að hérna, þetta í september og plata mín og koma núna, það náttúrulega var hætt við allt, allar útgáfur, það var ekkit að koma út nema bara þjóðsöngurinn, þú veist? Já, einmitt. Það er að gefa þarna plötur. Einmitt, einmitt. Ég man að Mariah Carey gaf út ykkur að plötu þarna tveimur vikum eftir og hún hefur, þú veist, þetta var bara svona mesta flopp hennar ferils, sko. Af því það voru allir bara hlusta á ykkur svona Patriot bara God bless America lög sko og hérna eins og gerist það að hérna að priority sem að ég var hjá ég vissi ekkert af því en þeir voru svona í fjárhagslegum vandræðum og þeir bara selja sem sagt priority til Capitol og þeir gera það í nóvember og þarna 2001 og þeir selja þannig að þeir eru bara að kaupa í raun og veru eins og kallast katalógin af tónlistinni þeir eru ekkert að vera að gefa út neina artista sem þeir eru með þeir eru 40 artista og fullt af útgáfum sem átti að fara að koma út átti að fara að vinna í en þeir voru bara að kaupa, þeir vildu bara katalógin þeir vildu bara eiga músíkina til að geta sett hana í bíómyndur og auðlýsingar því þeir áttu rosalegt back katalóg af rap tónlist með NWA, Ice Cube allu þessu og þannig að ég allt í henni bara komið til Capitol Records og allir artistinn sem eru þarna líka allir hjá Priority missa vinnuna ég meina ég held að þetta hef verið, þú veist, ég veit ekki hvað margir örgulega 1000 manns eða eitthvað því það voru skrifstofur út um alla Ameríku og allt teimið mitt náttúrulega bara allir búin að missa vinnuna en þeir ætlaðu ekkert að gefa mig út en Capitol átti allt í henni masterina mín og nafni mitt og ég var svo bara sett í skúfu og ekkert ætlaðu að gefa mig út eða neitt, sko. Hvernig er þetta mitt sem þú segir núna að vera sett í skúfu Manni finnst þetta svo skrítið en þú veist að það ég fekk bara vægt taugaáfall sko það var bara kippt undir mig þú veist, það var allt að gerast allt í gangi svo bara kippt undir manni teppinu sko og já og ég í raun að veru ég kem bara heim þannig í desember og ætla ekki að flytja heim en mér var hérna
mér var boðið að vera sérst besta vinkona mín sem var danshöfundurinn minn og sá alla túrana mína hún sem sagt er svo sem að bjó til Pussycat Dolls, ég veit ekki hvort þú veist hvað það er mjög frægt band og ég, þær voru sko kabarett sjó, alltaf í LA áður en þær eruðu svona girl hljómsveit eða svona stelpuband og ég var ofta að hérna, performa með þeim sko í LA og þetta var svona þegar þeir voru oft með fræga leikonur að syngja með sér eins og Charlize Theron og Uma Thurman og svona og þá var þetta meira svona kabarett sjó svo var hún að fara að setja saman að stelpiband og bað mig að vera í því að hún var að fara að sæna það Indiscope og ég fór bara heim að því að ég ætla að fara heim og vera um jólin að því ég var bara í taugaáfalli, plata mín ekkert að koma út, allt í steik ég kem heim og hérna og ég meina Jón Ólafs og mínir lögfræðingar á Íslandi náttúrulega bara sjá það samningurinn minn er það góður að þetta bara brot á samning þannig að þeir fara í raun og veru í mál við Priority og EMI fyrirtæki í Bandaríkjunum það tekur þrjú ár og ég gat ekkert gefið neitt út, ég gat ekki nota nafni mitt ég gat ekkert gert og við unnum málið og ég fekk masterana mína og nafni mitt og allt það og ég fekk skaðabætur og þeir, þú veist, þetta var, ég unnum þetta bara því þetta var bara borðleikjandi og hérna, og þá gæti ég gert sóloplötuna mína númer 2 sem kom út 2005 sér það, Real Me kemur út 2001 næsta sóloplata kemur 2005 já. Og hún hétt Bird of Freedom af því að þá var ég frjáls já, já. Og hérna, og þetta svona, þetta var rosalegu skóli Mér þetta skilji. Er svona kennari í lífi mínu sko Mér skilji. Að því ég hélt bara minn ferill búin, ég bara búin að vera, þetta bara, þú veist, ég var bara óbúslega þunglind og mér leið mjög illa og þetta var bara óbúslega erfitt tímabil. Mm-hmm. Þú veist að einhvern veginn ég var svo týnd, sko. Merkili. Ertu í þessari blötu sem kemur 2005, ertu þá í einhvers konar millistigi á milli þess sem þú varst að gera þannig kringum 2000 og síðan þess sem þú ferð að gera seinna? Í þá tónlistalega séð? Sko, Bird of Freedom í raun og veru öðruvísin allt sem ég gert því hún var bara svona countryplata. Já, það plata sem ég gerði með pappi og krummi unni með mér inni og ég vann mikið í Bretlandi og Þýskalandi með vinum mínum þar. Hefur gaman að country? Já, ég mist æðislegt svona bara einmitt miklir textar og þetta var svona svolítið frekjukasti mitt þetta, þessi plata því að það var allt svona ég réði öllu og þetta var svona alveg bara ég einhvern veginn að rosalega mikið að tjá mig og einhvern veginn svona já, að því að ég var búin að vera svo óbúslega mikið svona þú veist, það var svo, ég hafði einhvern veginn enga stjórnuninu, skilur Nei. Og hérna, og svo bara út frá þessari Bird of Freedom plötu þá í raun að vera stopnaði ég stíllort með fyrirvændi eiginmanninu mínum í raun að vera bara inn í stofu, bara ykkur flippi sko, og svo bara var það aðeinslega vinsælt Það verður einmitt svona band sem að er með þú veist, það er ekki mainstream en þið erum rosalega svona, svo ég sletti svona devoted fylgjendur Já, og svona underground fanbase ef að sletta svo mikið en við í raun að vera bara við notum, ef þú manst þetta MySpace Já. og hérna við byrjuðum í raun að vera bara á MySpace við byggum bara til síðu sagt, einar fyrirandi maður minn og tveir bræður hans og við vorum bara að búa til danstónlistin í stofu bara úksla gaman og við ákveðum að búa til einhverja MySpace síðu setjum músikina þar á og búm, músikin ratar bara á fullt af rosalega stórum plötusnúðum í Bandaríkjunum Frakklandi, Þýskalandi og allt í hennu var bara músíkinn okkar vera að spila hann rosalega mikið á klúbbum og við vorum búin að vera band í svona þrjá mánuð þegar við var að byrja að bóka okkur erlendis og við vorum bara, þú veist, þegar við bjögum á Íslandi því ég bý á Íslandi þarna, þangað til ég flytti til LA frá 2006 til 2009 þá vorum við bara alltaf erlendis að spila að því við vorum mjög vinsæl úti. Voruðið með dálítið mikið af fylgjendum í hérna Austur-Evrópu líka. Þýskalandi, Frakklandi, Bretlandi og svo í Bandaríkjunum. Af því að við túrum mikið í Ameríku og vorum svona, þú veist, músíkinn okkar var mjög mikið spiluð á klubbum og á svona mixteipum eins og kallaðir, það vorum við mikið notuð og svo voru frægir DJ-ar að remixa lögin okkar og þá náttúrulega verður ennþá vinsalli. Þannig að þetta er svona þessi dansscena í raun og veru. Við komum svolítið inn þar og líka svolítið svona gay-senuna. Yeah. Það sem að við vorum að spila mikið á gay prides út allan heim og svoleiðis og hérna og vorum með umbósmann ellendis og bókara ellendis og þannig að... Hvað er skemmtilegast að... Ég ætla að spyrja þér tveggja spurningar núna, sko. Hvað er skemmtilegast á tónlistin? Hvað tónlistin er skemmtilegast að gera?
Wow, þetta við, ég hlusta á svo rosalega, þetta svona, ég með svo breiðan tónlistasmekk. Mm-hmm. Sko, ég elska klassiska tónlist. Mm-hmm. Ég meina Andrea Bocelli, Pavarotti og ég hlusta mikið á bíómyndatónlist. Mm-hmm. Þú veist, á bíómyndum, svo hlusta ég rosalega mikið á ofboðslega væmna, svona romantíska tónlist. Frá hérna svo Michael Bolton og Já, svona. Ég ætla að segja frá 80s. Alveg bara. Ég ætla að segja smá sögu hérna Michael Bolton kom til Íslands. Ég elska Michael Bolton. Og Michael Bolton kom til Íslands og þá var ég að vinna sem fréttamaður stöðu Og ég var búin að ákveða að ég fengi að taka viðtal við hann þegar hann kemi, en síðan var ég ekki á vakt. En þá var ég alveg búin að ákveða fyrstu spurninguna sem var sko hver braut í þér hjartað. Já, nákvæmlega. Þetta alltaf svo mikil ástarsorg. Rosaleg sko. Hann alveg bara back on my feet again og þetta Hann geggjað þessu einhverju sko. En já, ég svo hlusta á, þú veist, rap, ég hlusta á rosa mikið R&B, alveg rosa mikið fyrir soul tónlist, gamalt Motown, þú veist, Stones, þú veist, allt 70s En hvað skemmtilegast að gera sjálf? Sko, ég náttúrulega elska að gera danstónlist, ég náttúrulega hef mikið gert það náttúrulega, í mörg ár náttúrulega gerði ég bara svona hástónlist, sko. Mm-hmm. En ég rosa mikið fyrir líka bara poptónlist, mm-hmm. þú veist, það sem eins og bara Paper, sem svona eitt þekktasta lagið mitt, ég meina það lýsir rosalega mikið svona hvernig tónlist mér finnst skemmtilegt að gera. Ja. Og hérna og það sem að ég hef verið að gefa út svona upp á síkastið og ég raunum verið bara pop tónlist með góðum texta og ég vil alltaf semja frá mér af því ég sem tónlistina alltaf með öðrum mm-hmm. þetta kemur alltaf beint frá mér og ég vil alltaf að textarnir séu persónlegir þannig að ég sé svona í raunum að túlka eitthvað frá mér auðvitað getur fólk tengt við textana það mjög mikilvægt mm-hmm. en ég vil alltaf að koma frá mér ég vil ekki syngja eitthvað sem ég skil ekki eða tengi ekki við mér finnst það ekki, það bara ekki ég sem listamaður sko. En hvað með að þú varst að tala gay-senun og svona, hvað skemmtilegasta krátið? Svona... Það klárlega hérna, gay-krátið sko. Já, því maður hefur heyrt það. Ég meina, við spilum Þau kunna að djama? Já, við spilum til dæmis á staðsta gay-pride í heimi sem fyrir utan Þýskaland í San Francisco. Já. Og hérna á stóra sviðinu og það var bara mögnuð upplifun, ég meina mörg 10,000 manns bara og mm-hmm. þetta var bara stórkostlegt sko. Og hérna það maður hefur spilað á svo mörgum frábærum giggum sko og hérna ég meina þú veist á ströndinni í hérna frá Svartahafið í Istanbul og þú veist ég meina við túrum alla Mexíkó þú veist og ja, túrum okay. Rússland og maður hefur náttúrulega við erum búin að spila á meina geggju gigg sko. Já. Og hérna trúi því. Og líka því við vorum sjálfstætt band, við vorum með okkar eigið plötufyrirtæki. Mm-hmm. Við gerum okkar eigin tónlistarmyndbönd, eina leikstýrði þeim ég stíliseraði, þú veist við gerum fötun okkar sjálf, við vorum með fata línu. Þú veist við vorum svona batterí sko, við vorum ekki bara músík heldur bara svona lífsstíll yfir höfuð. Það voru fötin, það var músíkin, það var þessi heimur sem við bjuggum til, við hétum öllum einhverum nöfnum og þetta var eitthvað svona vísindaskáldsögu heimur, svona rosalega mikill svona innblástur frá Blade Runner og einhverja svona gamlar sci-fi myndir sko. Og hérna þannig að við bjuggum bara til einhvern heim, bara og hvernig var að flakka Mexíkó að spila? Það var æðislegt sko. Voru það á báðum? Við vorum, þú veist, Guadalajara, Mexico City, þessa borgir sko og vorum að túra með, þú veist, Marlboro eða eitthvað svo leist, þannig að það voru svona mjög stór gegg, þú veist, eitthvað sígarettufyrirtæki en það var alveg æðislegt sko og rosalega gaman og hérna og dásanlegt fólk í hana sko. Bara, þetta er svo glaðlegt fólk sko. Já. Bara Ég verið aðeins í Mexico City svo gaman að koma hættulega En hérna, mér varst æðislegt, mér veist bara svo mikil forréttindi að hafa ferðast svona mikið heiminn út af tónlistinni. Vist, það maður svo heppin, þú veist, að það ekkit allir sem fá að gera það og fá að ferðast út allt og það bara flogið með mann út allan heim og til þess að spila tónlistina. Þetta bara svo mikil... Hvað er eftir minnilegastu? Þú sagðir, sko, ég verið í Istanbul, ég geta límynda mér að þessi magnað að vera að spila. Já, utan dyra. Hvað er eftir minnilegastu? Svona geggið, þetta svo Já, bara eftirminnilegustu staðinni sem hún ferðast á út á tónlistinni. Ég meina náttúrulega Sydney, Ástralíu, æðislegt að koma þangað og hérna, svo sem ég líka bara einmitt að vera í Rússlandi, fannst mér mjög gaman að koma þangað. Varst þú allt í Rússlandi? Já, við vorum að spila í Moskvu, hérna, St. Petersburg og það voru einhverju fleiri borgir og hérna... Moskva er náttúrulega rosalega borg. Þessi gaman, náttúrulega bara svo mikil saga. Og ég svona algjör sögunörd, þú veist, mér finnst þú svo gaman, allt svona, í gamla dag.
ég upplýði sko fyrst getur sem ég komið Moskvu þá hugsaði ég þetta ef við flokkum Rússland sem Evrópu eiginlega stærsta borgin í Evrópu, já. Ekki París eða London Nei, nákvæmlega Það var rosa gaman bara einmitt þú strauðið að torkið og já. Bara sjá þetta allt veist, þetta, svona, þetta sérstakt Akkurat Þetta alltaf öðruvís sem finnst mér allt annað sko, eða veist, ég svona málega, vau, maður komið til útlanda Já, einmitt, ég fyrsta skipti sem ég kom til Rússland þá var ég búin í kosninga eftir til Síberju Já, eða það Til Novosibirsk Já, ég meina pabbi komin... náttúrulega ferðast þegar Sovjetríkin, sko þannig að pabbi náttúrulega Já, var hann það? 86 með hljónsitt Björgvin Halldórssonar Já Hvernig var að því að við erum búin að tala þessum pabbi hvernig var að alast upp og pabbiðin bara frægast í gæja á Íslandi? Sko, náttúrulega gerir sér ekkert grein fyrir því þegar maður krakki hann bara pabbi en svo man ég það var svona eitthvað moment sko, þegar ég hef ekki verið svona 9 ára og hann var að spila 7. júní og allir að horfa á hann, allir þekkja hann þá fattaði svona, já, pabbi ekki bara pabbi hann bara eitthvað frægur söngvar og hérna, en hann hefur alltaf verið svo opaslega hófær og hefur svo ógislega mikið húmor fyrir sjánum sér hann hefur aldrei tekið sér eitthvað hátíðlega þannig að þú veist, maður ólst upp í bransanum þú veist, það voru allir tónlistamenn og leikar og leikstur heima hjá okkur þetta var bara eðlilegt þetta var bara vini pabba, þetta var bara hans líf skilu, það var bara okkur, mitt uppbildi var bara þannig maður var alltaf innan bransan og það var einhvern veginn mér fannst það bara eðlilegt, ég þekkti ekkit annað skilu og hann var aldrei hún hefur aldrei fundist að vera merkilegur en neitt annar skilu, hann bara hann segja, ég meina, ég fer bara í Bónus og kaupi glósapapir skilu, þú veist það en það ekki, þegar þú hugsar það núna eftir á hérna, þú færð svolítið bara músíkina í æð það ekki að því fór strax einhvern veginn að hugsa eins og þegar ég gerði heimildamöndin og fótballtarnarsliðið eitt af því sem gerði Eið Smára svona góðum var að hann Arnó Guðjón sem pappans var alltaf atvinnumaður og Eiði var bara alltaf að fylgjast með pappa sínum og færi þetta einhvern veginn í æð þetta ekki, þú veist, eitt af því sem gerir fólk talentera í tónlist þegar þetta byrjar svona rosalega snemma Jú. Og þetta einhvern veginn allt í kringu sko. Þetta svona, maður færi þetta alveg bara í vöggunni Einmitt og, hérna, og þannig að maður innan tónlist og í stúdíói og á, þú veist, þegar að vera að taka vídeo eða, þú veist, pappi er að spila ykkur star maður svo mikið innan þetta, auðvitað, þú veist, auðvitað maður svona einhvern veginn leiðist út í þetta bara, náttúrulega, sko En ég meina, ég var samt í ballett og í mörg ár og það var svolítið svona mín ástríða og ég ætla alltaf bara að verða ballettdansari. En svo bara 15 ára þá lendi ég því að, þú veist, ég bara var með ónýtt hné og þurfti að fara í aðgerð eða þá hætta og ég ákvað að hætta og þá fór ég bara alveg í músíkina, sko. Yeah. En ballettin var alltaf nummer 1, 2 og 3 hjá með dansinn, sko. Okay. Þannig að það var svona mitt passion, sko, þanga til að það breyttist, sko. Yeah. Þá fór ég bara í músíkina. Þú talaðir um hérna menntaskóla árin einmitt þegar þú ert þarna og þú talaðir einhvern veginn að viðtala að þú hafi verið að glíma við kvíða og blossaði það svolítið upp á menntaskóla árin meðan það fyrir. Sko, ég fæ alveg mitt fyrst kvíðakast bara þegar ég 6 ára og ég man það bara eins og það hafi verið í gær. Út af því að þegar ég fæ kvíðakast í dag bara sama kvíðakast þetta skilur þegar ég 6 ára. Og hérna og það bara, þú veist, það var ekkert út af neinu, ég hélt að mamma og pabbi væru að fara, sérst, skilja mig eftir þau voru bara að leita að mér í hverfinu og ég sé bílinn keyra í burtu og þá svona fæ ég bara mitt fyrsta kvíðakast ég held bara að þau voru að skilja mig eftir og ég bara panika og ég einhvern veginn glemdi þessu aldrei en þau voru bara að keyra niður götuna til þess að leita mig svo komuðu bara aftur, skilur, mínútu setna eða eitthvað en allir ég hafi ekki kannski verið bara svona tilfinningarna bann, sko og svo bara þegar ég 16 og 17 ára þá byrja þessi kvíðakast að koma aftur og þeir eru bara nákvæmlega eins bara sama kvíðakastin og hérna og ég heldur náttúrulega bara þú veist maður úlingur og það eru hormónar og það ála í skólanum og þetta svona þú veist þetta er viðkvæmur aldur skilur þá en hvernig lýsir þessu þegar þú segir sama en mæntanlega hefur þú sömu tilfinningar sko já þú ert ekki að upplifa samt að foreldrarnir þér skilja eftir það bara þessi sama tilfinning sko það þessi svona lamandi kvíði sem að það bara þessi, þú veist, hjartslátturinn kaldur sviti og raunveruleika tilfinning maður skelfur og mann ekki andanum og þú veist, og hérna og í raunveru fara þessi kvíðaköst að koma út að engu þetta byrja bara þegar ég 16-17 ára og ég kannski sit bara á sjónvarpið og ég bara, þetta bara hellist yfir mig og það bara, mér finnst ég þessi að deyja sko. Upplifur þetta eins og þetta hafi verið líffræðilegt aldrei mikið eða... já, þetta var alveg líffræðilegt held ég sko að því að þetta svo mikið under control hjá mér í dag sko. Ég hef oft pælt í því með sko kvíðan sem ég hef glýmt við mitt,
hvort það hugsunin sem býr til líffræðin eða líffræðin sem býr til hugsunindar, sko. Já, sko, ég held líka að, hérna, svo er þetta líka kannski genatíst líka, sko, þú veist, og maður er kannski bara viðkvæmari fyrir því eða eitthvað svoleiðis og hérna, það er kvíði í fjölskyldunum minni og, og hérna, það er nákvæmlega eins og, þú veist, hjá mínum ættingjum og það er hjá mér, skilur við þannig að, held að þessi líka, örugglega alveg ættgengt líka, sko, og hérna, og eins og svo komst ég bara því þegar ég var 25 ára að ég var ekki að framleiða nóg mikið serotonin og þess vegna var ég að fá kvíða. Já. Þannig að ég var bara sett á serotonin lef að því ég framleiddi bara svo lítið að því. Mm-hmm. Og þá ég raun að vera lagast þér rosalega mikið og hérna... Og var þetta búið að vera mjög hamlandi fram að því? Já, ég meina öll menntaskóla árin og ég að ferðast út allan heima á þessum tíma og ég bara hnefanum, sko, að berjast við þetta og þetta á þessum tíma þegar maður er ekkert að segja frá kvíða. Ég skammaðist mér ofboðslega fyrir þetta og það vissu örfára þessu bara, þú veist, tvær, þrjár bestu vinkonur og foreldra mínir og amma mín eða eitthvað, þú veist, og ég skammaðist mér fyrir þetta og fannst þessu ég væri bara eitthvað geðveik eða og hérna og ég þurfti alveg að vera með, þú veist, aðstoð að læra undir próf og fara í próf og þetta er með að læra út af kvíðanum og það komið mánuður þar sem að ég gat bara ekkert farið út úr húsi að því ég var kannski með kvíða frá því ég vaknaði þá til ég fór að sofa. Mm-hmm. Og hérna... En samt, þú erum að segja 25, samt ertu þá í þessu kvíðatímabili þegar þú ert að skrifa undir þessa samninga og fara að spila og... Það er kannski þversögnum sem að margir skilja ekki, ég held að ég... tengja alveg við það að þegar ég var að glíma við mitt erfiðasta bíðatímabil þá leið mér jafnvel best þegar ég var í beinum útsendingum. Já, mér leið best þegar ég er í stúdíói eða ég er að syngja fyrir framfullta fólki. Þá líður mér eins og ég er ég því að kvíðin minn, hann tengdist því aldrei. Hann kom yfirleitt þegar ég var ein og ég var kannski bara að gera eitthvað svona, bara eitthvað að dútla eitthvað ein þá kom hann. Það kom aldrei þegar ég var innan um fólk eða upp á sviði eða í viðtali, þá var hann bara hvergi. En ef ég var ein eitthvað svona, stússast eitthvað, þá kom hann. Eða bara ein bara slappa af, þá bara kom hann sko. Og hver voru svona, voru einhver tímabil þar sem að þú veist, hérna, varst bara, gast ekki verið náminu eða gast ekki sent vinnunni? Já, ég meina það var náttúrulega bara, eins og í menntaskóla þá, hérna, ég féll á fyrsta árið þannig að ég var í 5 ár að taka stúdentinn sko og það var náttúrulega tengt kvíðunum. Ég bara átti sér með að læra út af kvíðunum á fyrsta árið sko og ég meina menntaskóla árið voru mjög erfið, þú veist, það var alveg, eins og ég segi, það voru tímabil þar sem á dagar sem ég gat bara ekki farið í skólan út af kvíða og hérna og svo kom kannski mánuður þar sem ég var bara mjög góð sko en hérna svo komið allt aftur og þá var þetta svo ofboðslega intens, það var kannski mörg kvíða hvers á dag og ég gat ekki borðað og ég var bara, þú veist, 40 kíló og þú veist, þetta var bara svona mjög, mjög erfitt sko og hérna en svo þegar ég var alltaf bara á hnefanum og ég var heldur ekkit alltaf að segja fólki frá því að mér leið illa. Nei. Ég reyndi frekar að fela það, sko. Hvaðan kemur það? Af hverju, hérna? Maður skammaði sig fyrir að fólk myndi dæma mann um að væri aumingi eða geðveikur eitthvað. Ég var alltaf svo hrædd að bara þau myndi loka mig inni á, þú veist, einhvers staðar geðdeild og ég fæ aldrei að sleppa það eða eitthvað svona. Þetta er eitthvað svona bara maður búin að sjá einhverja bíómyndir þegar maður krakki og maður heldur þetta. Þannig bara vitleysa skilur. Og ég meina, þú veist, að fara inn á geðdeild er bara mjög gott fyrir fólk, skilur, og yndislegt fólk sem vinnur annað, skilur, er ekkert að því, sko. Það var einmitt þegar ég fór í fyrsta kynst að tala við, af því ég hef aldrei þurft að fara á geðdeild. Nei, ég talaði fólk sem að vera á geðdeild og það var bara svona, já, bara eitthvað mega næs, bara fólk saman að horfa á sjónvarpið og þú sem bara vákomaður hefur verið með mikla fordóma. Það er bara því maður sér í bíómyndum í allt annað, sko. En hérna, en svo var ég náttúrulega búin að vera svo mikið á hnefanum með þetta og svona var alltaf bara, ég ætla ekki að láta þetta að stoppa mig, skilurðu, en þetta var orðið svo erfitt, þú veist, ég var svo þreytt líka, maður verður svo þreyttur að fá kvíða, þú veist, hvernig það var búið fyrir kvíða, sko. Já, og maður verður svona andlega búin á því, sko, og svo þegar ég 25 ára, þá ákveð ég bara að leita mig hjálpar, og ég fer æðislu geðlagnir sem að bara í raun og veru bara, þú veist, bjargaði lífi mínu, sko, og ég bara fer til hans og ég fer bara í svona ofboðslega stíft prógram hjá honum, og ég er alveg í 2 ár bara í viðtalsmeðferðum, og er sett á lyf og hérna og það bara einhvern veginn breyttist allt og ég bara svona, ég fann bara já, ég þurfti þetta því að það er raun og veru og ég komist að því að ég var ekki að framleiða nóg mikið serotonin og um leið og ég var sett á eitthvað sem að stilti það af þá er raun og veru hafði ég bara mjög mjög stjórn á, ég meina auðvitað, þú veist fann ég fyrir kvíðan, ég hafði ofboðslega mjög stjórn á því og ég fékk líka bara svona tæki og tól til þess að díla við það.
En þú myndir segja að þetta er svona tímabil það sem að verður algjör breyting á þessum kvíða þar. Já, algjör sko. Og ég segi það ekki, ég meina ég svo koma svona tímabil það sem er til mér sem er mikið álag og einhver áföll og svona, þá þetta triggerar það og þá fær maður hérna kvíða og maður þarf að díla við það, en þá þarf maður bara að nota þessi tækjatól og, og biðjum hjálp og tala um það og þess vegna finnst mér ofrúslega gott að tala um þetta og vera opinsk um þetta því að mér finnst að hjálpa mér að geta hjálpa öðrum að því fólk verður að vita, þú veist, þú ert ekki einn eða eina að díla við þetta, er svo margir sem díla við þetta, það er hægt að komast yfir þetta og hérna, mér langar að ræða þetta því þetta á ekki að vera eitthvað tabú, skiljum við. Og maður ekkert verri manneskja þó sem að díla við kvíða, skiljum við. Hvað myndirðu segja að vera stærstu verkfærin fyrir utan, eins og segir þú ferði í samtalsmeðferð og lyfjameðferð, hvað myndirðu segja að vera síðan núna þegar líður svolítið langur tími og hún sagði að hún væri búin að ná þessu undir kontról, að vera stærstu verkfærin þín sem að hjálpa þér að eiga við kvíða? Sko, líka bara með aldrinum og þroska, þú veist, þá náttúrulega lærir maður líka svolítið inn á sig, hvernig maður virkar og svona. Þannig að ég í raun og veru nota bara aðferðir sem virka fyrir mig. Ég veit, þú veist, svona alltaf verður fólk að finna út hvað virka fyrir sig. Ég hef notað rosalega mikið, eins og kallast, þú veist, nú ætla ég að sletta, svona positive affirmations, sko, það sem er, það er þessi jákvæða uppbygging, það er að vanda sig hugsunum, það er að vanda sig í bara hegðun og öllu því, þú veist, mér finnst þess að þeirra, það er mikið neikvæðinni, það triggar rosalega mikið kvíða hjá mér þannig að ég, þú veist, það er alls konar svoleið sem ég hef notað, það er bara hvernig ég hugsa og hérna, og svo hreyfing og mataræði og tónlist og fólki í kringum hann og hérna og svo þegar, einmitt, ef það er að koma kvíðakast, þá er ég bara búin að læra það að ég raun og veru bara að tala mig út úr því ég tala mig bara út úr því það er bara þannig, ég hugsa bara ok, hvað er það versta sem getur gerst? Ég meni, ég degi ekki, skilur við? Þetta verður bara okkur slóþægilegt og ég mun bara, ef það kemur, þá bara tekið þetta, þú veist. Og ég tala mig bara út úr því og ég reyna að setja ykkur á góða músík á og ég reyna einhvern veginn að gera eitthvað sem að svona lætum ekki hugsa kvíðan, sko. Og, hérna, og þetta bara svona hluti sem ég gera sem virka fyrir mig. Svo ætla verður fólk líka bara að finna hvað virka fyrir sig. Já. En ég, svona, ég nota þetta ef að ég finna að það er ykkur kvíði og eitthvað svona. Þessi betur fyrir er ég bara orðið svo góð í dag að þetta kemur nú ekki oft, sko. Það er svona, en klárlega eins og þegar ég lenti í bílslysinu 2008, þannig að mjög erfitt í heilt ár eftir það, skilur við, það er bara áfall, sko. Hvernig einmitt, hérna, hvernig breytir það er að lendi í svoleiðis atviki? Það alltaf breytir bara lífið þinn algjörlega þegar þú lendir í alvarlegu bílslysi og þú og kæristiðinn og bróðir hans við næstu í dáinn sko. Ég meina Einar var í öndunum vel í heila viku, hann var á spítala í 4 mánuði, hann fór í margar aðgerðir, ég var á gjörgæslu, innvortis blæðingar, þú veist, þetta er svo rosalegt sko. Og hérna þú Var þetta á Reykjanesbrautinni? Já, við vorum að fara á tónleikaferðalagi í Skandinavíu og pabbi þeirra var að keyra okkur og þá voru bræðurnir þrír og ég. Ég var aftur í og ég var ekki í belti, þú veist, Einar setur mig í belti bara 5 mínútum áður en bíllinn fer framan á okkur, sko. Og hérna, og ég með belti sko undir mér þannig að ég ribbens brotnaði alveg hér og lifrin mín svona, ég raun og verið fór í sundur og þá náttúrulega bara innvortisblæðingar og mar út allt. Einar náttúrulega slasaðist mest í hann bara með 2 punkta belti. Ja. Þannig ég raun og verið springur allt inn í honum og hérna, og hann náttúrulega var í raun og verið sko 50-50 alveg í 2 daga myndi lifa af, sko. Og ég man, ég fekk að kveðja hann og allt svoleið, sko. Og hérna, og sko þegar þú lendir í svona þá náttúrulega hugsaðu bara að þú getur dáið bara morgun og veist ekki að því. Þannig að það er svo mikið svona, þetta er ógeðslega cheesy lína en lífið er svo mikið núna. Já, já. Og bara, maður þarf að vanda sig í lífinu, skilur, af því að maður veit ekki hvernig maður fer. Ég meina, ég hefði aldrei búist við því að ég myndi lenda í alvarlegu bílslysi sem ég hefði næst í dáið, sko. Og hérna þannig að þetta breytir rosalega lífsýninni þinni, alveg bara. Nær maður að hugsa, sko, að svona atvik breyta fólki og fá það til að segja mitt áttaði á því að þetta getur bara að búið hvernig sem er. Yeah. En síðan líður tíminn og ríkir sest og þú veist, nær maður að halda í þessa tilfinningu að muna að... Ég gera það alltaf. Já. Ég hérna alltaf 9. apríl þá skoða ég myndirnar. Því að pappa segina sem tók myndir af öllu. Þegar hann er í handunarvélinni, ég er, þú veist, bara hérna á gjörgjarslu og hann mynda þetta allt. Veist, hann var í 4 mánuði á spítalann einar, ég var í 2 vikur og Eddi og Elli bræður hans voru í svipan tíma og ég og
hann myndaði allt, þannig að við eigum alla myndirnar. Mm-hmm. Þannig að þú veist, ég skoða þar og ég hugsa, já, þetta, við hefum getað dáið bara, ja. Þú veist. Og hérna, hann eða, ég vil minna mig á þetta, út af því að, þú veist, lífið er viðkvæmt, þú veist, og bara, brotætt, skilur, mm-hmm. menum að, þú veist, þetta er óksla, já, lífið er magnað og maður þarf svolítið svona bara að vera, þú veist, þakklátur og vanda sig og bara vera í augnablikinu og allt þetta, skilur. Ja, þetta er mjög væmið, en þetta er bara satt. Þetta er bara satt. Já. Og hérna, og, en ég varð rosalega bílhrætt eftir þetta, ég fekk svona áfalla streituröskun eftir bílslysi og ég í raun og veru gat ekki kert bíl í alveg nokkur ár eftir þetta, ég var átti rosa erfitt með að sitja í bíl og ég gat ekki kert bíl, ég keiri í dag en það tók mig alveg nokkur ár. Hvernig vannstu þú út úr því? Ég bara fór að æfa mig að keira, en ég alveg bílhrætt ennþá, þú veist, við aðra bíla, því við lendum í því að við erum bara að keira, það kemur bíll og hann missir stjórn og hann fer framan á okkur. Já. Þannig að við erum bara að keyra á mjög eðlum hraða, hann 120 og hérna þannig að ég alltaf svona hrædd ennþá við aðra bíla. Já, líður eins og þú hafði náttúrulega ekki stjórn á hinn. Nei, þannig að ég bara síðslinn svona 4-5 ár hef ég bara verið að keyra mikið og æfa mig og reyna svona bara einhvern veginn æfa mig gegnum þetta, þú veist, af því að ég átti mjög erfitt með að setja bara í bíl og keyra. Og hvað þá ef að einhver annar var að keyra, sko, það var mér veit, sko. Já, wow. Bara þetta traust, sko, að treysta öðrum bílum og eða, þetta bara uxla skríti, sko. Mm-hmm. Og hérna, en þannig að það náttúrulega setti strik í reyningin og mikil kvíði eftir slysið og svona, sko. Mm-hmm. Við flytjum náttúrulega til Los Angeles þarna árið eftir, við lendum í slysinu 2008 ja. Og flytjum svo 2009. Mm-hmm. Og hérna, og já, þú veist, ég var alveg, maður var svona svolítið að díla við þetta alveg ykkur tíma, þú veist, það kom svolítið kvíði og svona, aftur. Að því manni finnst kannski, án þessi vilja á neitt nátt gera lítið úr því hvað fólk er upplega, þá finnst manni orðið áfallastreita stundum vera svolítið ofnóta. Já, algjörlega. Þú veist, þetta er svona atburður þar sem maður hugsa, þetta er alveg áfallastreita, mm-hmm. þú getur verið að endur upplega atburðin. Já. En mín hugmynd alltaf svona einhvern veginn, þetta er eitthvað sem byrjar þegar að tala hermenn mm-hmm, og svoleið, sko, svona lendir í áfalli og það veldur þessari streitu já. Og í raun og veru það að þú getur ekki dílað við sumar aðstæður. En ég get alveg ímynda mér að þetta sé svona atvik sem skilur eftir þessi alvöru áfallastreitu. Mm-hmm. Þannig að upplifur það þá að þú segir svona þannig á tökum og kvíðanum að þarna kannski bætist þetta ofan á. Já. Svona áfallastreitu einhvern veginn. Ofan á það, já, já. algjörlega. Mm-hmm. Og hérna, og en einhvern veginn þá ég náði samt að vinna úr því, ég var náttúrulega bara með, sem betur fyrir yndislegur sem maður, sem læknirinn minn, ég var náttúrulega bara oft með hann líka bara á Skype þegar ég bjóði í LA þegar ég átti slæma daga sko. Mm-hmm. Og hérna, og það hjálpaði rosalega mikið. Hvernig er að vera í samtals með þeirri gegnum Skype? Það er mjög sérstakt. Já, það hjálpaði mér. Það hjálpaði mér, það ég stundi bara, það var eins og ég segi, það var alveg 2-3 ár þar sem að maður var svolítið að díla við kvíðan aftur, hann kom svolítið aftur svona bakkað hurðina, ég kom inn ég veit sem þetta tekið hálfan tíma hjá gæðlegini gegnum síma af því að ég glemd honum og hann hringir síðan í mig og já. Þá var ég bara annars staðar í bænum já, og þá hann bara já. Ná, en virkar þetta alveg, gerir þetta svona ég meni það hjálpaði mér já. Já, það hjálpaði mér og hérna, hann er að en já, þetta, að lenda í svona er allavega fyrir mig og fyrir okkur allt sem lendum í þessu slysi, þetta breytti okkur alveg, sko, ja. En það á jákvæðan hátt, sko, mm-hmm. veist. Hvað með þetta, ég mitt að ég nefndi á þannig þetta með pabba þinn að vera svona frægari, síðan þú líka, þú náttúrulega í raun og veru ert á ákveðan hátt bara barnastjarna. Mm-hmm. Hvernig er að, þú veist, hér er þetta að þú hefur engan samanbjörð, að þekka ekkit annað en að vera þekkt? Já. Ég náttúrulega þekki ekki neitt annað, sko, en mér finnst aldrei fundist að vera neitt merkilegt, sko. Nei. Mér finnst ekkert, mér finnst... En eru, að því talar um auðvitað kvíð og svona, að því fyrir þá sem hafa tilnefnir til kvíða, þú getur alveg verið skrítið að vera í sviðsljósinu og jafnvel lesa ykkur að fréttur sig og svona. Já, já, það getur alveg, það sem veldum við meiri kvíða er einmitt svona, það er, þú veist, einmitt ykkur ljót komment og ljótar sögur og svona það veldur mér alveg kvíða eða, veist, mér finnst það erfitt sko, að lesa eitthvað sem er ekki satt um hann eða heyri eitthvað eða eitthvað svoleiðis mér finnst ekkit eitthvað erfitt að
einmitt ég í þetta viðtal við mig sem ég fór bara sjálf vilju í eða lag eða vídeo með mér eða ég að syngja tónleikum það bara vinnan mín skilur. Þannig að mér veist það og ég valdi þessa vinnu ég búin að vinna við hana síðan í útskrifast og menntaskóla ég búin að vinna sem sjálfstarfandi tónlistarkona. Þú upplifa tímabil þar sem að sko ef þú kannski með kvíða eða eitthvað að þú sért svolítið berskjöld af því að ég einhvern veginn, þú veist, það ekki einu svona þetta fara út í búð öðru sem að þú finnur að það verið að horfa á því Já, alveg, það fer svolítið eftir bara á hvaða tímabilum það þú veist, ef maður að gangi gegnum kannski eitthvað erfitt og það verið að tala það það klárlega alveg, þá finnst mann það ekki drosu gott að vera innan fólk þá maður svolítið svona, hann vil bara vera svolítið heima hjá sér, þú veist, þannig að hljóman alltaf fáralega þegar fólk einhvern veginn að fara vælundan í að vera þekkt Já, og mér maður velur það og þetta fylgifiskurinn maður þarf náttúrulega bara, þetta bara fylgifiskurinn og það líka En það þýðir ekki og sért ekki mannlegur eða mannleg og það kom ekki dagar það sem ég langar bara að setja hettun yfir þið og það bara Algjörlega, og líka bara, þú veist, ég alveg með tilfinningar ég mannleg þetta finnst mér leiðilegt að lesa eitthvað bláakunnugt fólk að skrifa eitthvað ógeðslega ljóttumann, þú veist, í einhverju kommentakerfið að maður heyrir eitthvað ljóta sögur og svona, auðvitað finnst mann, ég verð alveg sár þegar ég heyri það, þú veist, auðvitað, ég hvernig, mannleg. En hvernig eins og núna bara undarfærið? Það allt í einhverja fréttur um þig og það ég tók eftir svona undir tónunum í einhverjum fyrirsögnum, sláandi aldursmunum og eitthvað svona. Og ég hugsaði strax einhvern veginn bara, verið að reyna að búa til einhverja skömm. Sem er sko svo mikil þvæla algjörlega. Að það bara fullorðið fólk sem ekki að skafa neitt og það bara að gera eitthvað fallegt af hverju anskotanum að það að gera eitthvað leiðilegt því og mér finnst líka bara, þú veist, ekki það að ég ætla að vera eitthvað þú veist, mér finnst líka bara eitt að vera jafnbreytta því að ég veit menna, kallmenn eru mjög mikið með yngri konum og ég meina þú veist, jújú, það er kannski eitthvað sagt það, en það samt ekki verið að slá upp einhverjum fyrirsögnum ég sé ekki mikið að því Hann var að giftast inn á konunni sinni og hún 30 árum yngri, oh my god, það ekki verið að gera það Nei. Og það bara staðrönd. Það meira gert við konur af því að það eitthvað tabú þegar konur, þú veist, eru með yngri. Og Finnst þér óþægilegt að sjá svona fréttir um Ég meina, minnst það bara óþarfa því, ég meina, þú veist, ef að fólk fullorðið og vill vera hittast, þá á það ekki að koma neinu við. Ég skil bara ekki... út af hverju fólk hefur áhuga á því hvernig ég að deyta mér finnst það bara, það bara ekkert áhugavert við það skilur við, ég ekki að pæla í hver ykkur annar að deyta, skilur við þannig að mér finnst það bara svona, hverjum ekki saman hverjum ekki þetta rullu saman hvernig ég að deyta af því að mér finnst ég ég hugsa, ég þekkt sönguna en mér finnst ég ekkert merkilega mér finnst sko læknar miklu merkilega heldur en ég og vísindamenn og fólk sem er í alvöru að breyta heiminum skilur þú veist, það Mér finnst þetta svo áhægt af því ég man eftir sko í fyrsta skipti þar sem að það var einhvern veginn reynt að tróða þessari skömmin á mig að ég var að hitta stelpu sem var alltaf yngri en ég Já. Og það var svona einhvern veginn einhver sem að fóra og þá var ég alveg á þeim stað að ég var svona, já, sí, ég að gera eitthvað rátt já, og eitthvað svona einmitt. Yfir ég að núna þá ég einhvern veginn bara að byrja hvað verið að ræða hér og, en þá var ég tekið eftir þegar ég ræði þetta við vinkonum mínar og þær tala kannski einhver tímabil þar sem að það svona voru kannski einmitt nýs búin að skilja eða eitthvað og ákvaða að prófa að vera með yngri og það svona einhvern veginn nánast eins og þeir segir mér það í þeim tón að þeim sé að skamma sig fyrir og ég segi einhvern veginn bara að þetta bara hrikalega vel gert þau akkur ekki að prófa allt skilur. Og líka bara, þú veist, ég á vini á öllum aldri, skiluru og ég ekki með eitthvað aldurs fordóma, skiluru og ég og vinu á allum aldur og ég tengist þessu fólki bara út af því hvernig sál þau eru með þannig að þetta snýst allt það og ef fólk fullorðið og það vill vera saman þú ert ekki að særa neitt eða þú ert ekki að gera neitt rangt þá finnst mér það bara ekki skipta neinu máli því að þetta bara spurningum eitthvað tenging, skilurðu og hérna, mér finnst fólk lítur alltaf svolítið mikið á þessar tölur og ég meina, þá það bara þannig ég meina, það ekki sem ég get gert þess að breyta mér finnst þetta samt svo kjánalegt þú veist, og ég, hérna maður alveg fundið fyrir því maður, þú veist, séð eitthvað komment og svona og, og það svona, þú veist, einhverjar sögusagnir og maður að heyra alls konar einhverjar sögur og svona og hérna, og auðvitað svona, jújú maður, hérna, reynir ekki að taka þetta inn á sig en auðvitað svona, þú veist þetta kemur aðeins við mann, þú veist, maður svona maður verður alveg pínusár Ísland þú veist, alls ekki fara eitthvað að hömpast á því Ísland sé eitthvað slæmt en Ísland er yndislegt land, ég er alltaf búið Er Ísland öðruvísi með þetta út af því verið svona fá? Nei, veistu það, sko það ég held að ef að þú veist
Bubbi Mortens væri Bubbi Mortens í Bandaríkjunum, skilur, þá væri hann framan á öllum með þessum slúðurblöðum að hann hafi gifst einhverjum frá Mars, skilur. Þú veist, ég meina, þarna þetta bara crazy, ég meina, það paparazzi og öll þessu slúðurblöð í til dæmis Bretlandi og Bandaríkjunum, þetta bara geðveiki. Þá færðu líka ávísun í staðinn. Já, en það er bara geðveiki, þú ert ekkert prívat líka. Nei, nei, reyndar. Og hérna, þannig að í raun og veru þetta ekkert svo mikið mál hérna, þú veist, og það er auðvitað bara einhver áhugi fyrir þekktu fólki, þú veist, en upplifur, og hérna. Ég upplifur stundum með mig að, þú veist, auðvitað veit maður, þú veist, aldur er tala og maður, þú veist, það koma kannski einhverja rukkur eða eitthvað, en mér finnst ég upplifa að því frjálsari sem ég verð, því yngri verði ég anda. Eins og til dæmis með kvíðan. Ég veit að þegar ég einhvern veginn að burðast með þetta allt innra með mér og get ekki versus það að ég sé bara einhvern veginn, hér ég, já. Þá er maður einhvern veginn orðin yngri. Ég veit. Í andast. Þetta er svo rétt, veistu það, ég tengi svo mikið við þetta. Já. Ég misti einhvern veginn bara, eftir sem ég, þú veist, verði eldri og ég fann þetta bara svona þegar ég var, ég myndi svona 33-34, þá fannst ég mér bara einhvern veginn, ég var svona, veistu það, ég er svo sátt við mig. Og ég bara einhvern veginn fór að líða svo vel og ég bara svona, ég fíla mig, þú veist, og ég bara, þú veist, ég fór bara einhvern veginn að vera góð við mig og vera jafn góð vinkona við mig og ég er við mína vini. Einmitt. Af því ég var svo mikill óvinur minn, skilur, þegar kvíðin var alltaf þetta, ég var svo mikið að brjóta mig neður, endalaust. Mm-hmm. En hérna, mér finnst einhvern veginn með einmitt aldrinum og þroskunum, þá einhvern veginn, allavega hjá mér, ég get bara að tala sjálf mig, þá hérna, þá fann ég mitt bara svona, ég var svo sátt við mig mm-hmm. og þá einhvern veginn varð ég bara ungar í alltaf, því ég var bara svona einhvern veginn frjáls og bara, mér leið bara vel í einn skinni. Einmitt. Það er svo skrítið, sko. Þú veist, sjálfan mig fyrir kannski 10-11 árum með svona einhverjum jakka veist, að taka viðtölu sem ég er að gera núna. Já, nákvæmlega. Ég meni frjálsar í sama hlutverki. Ég meni að þetta sjá viðtölu við mig bara einmitt fyrir, þú veist, einmitt, einhverjum svipum tíma. Svo list stíf og hrett og alveg bara, þú veist, ég má ekki segja þetta viðtlust og alveg bara hérna, sko, og hérna, þú veist, skrítið, sko, hvernig maður... En samt átt kom að breytist. Ég held að það eru tveir, það var, hvort það var ekki bara, jú, konan sem var síðust, nei, næst þar síðust, undan þér í þessum stór, Solla, Eiríks. Já. Og Tolle Mortens, þau eru svona, mjög stöðu bara dæmið tvo einstaklingar sem einhvern veginn, þau eru rosalega frjáls í eigin skinni. Já. Og bera aldurinn einhvern veginn bara, þú veist, þau mitt, og þau umgangast rosa mikið á ungu fólki og bara gaman og allir vinir. Já, ég meina þetta er bara, þú veist, Enda að segja þau bæði, bara það svo gaman að eldast, sko. Já, og svo líka, og svo bara, þú veist, þetta ekki, ég, mér finnst bara gaman að kynnast fólki og mér alveg sama hvað það gamalt, þetta bara, ef fólki dásanlegt og frábært, þá bara, þú veist, þá þetta bara, hefur maður gaman að því og það ekkit, ég skil ekki hinn hugsunaháttinn, sko. En svo einn vinkill líki í sem er svolítið áhugaverður, sem finnst kannski fjölmiðlar ekki stundum pæli í, sem er, sá sem þú ert að hitta. Sá aðeinslega kannski ekki vanur í að vera í sviðsljósunum. Alls ekki. Og ég hef lent í þessu að ég hef að framan á forsíð og blaði með stelpu sem hafði aldrei verið í fjölmiðlum. Algjörlega. Og það var hringt í hana. Já, algjörlega, ég veit. Og hún hringir í mig alveg í mólum bara eins og alveg, ég veit ekki hvort ég var í viðtali, ég veit ekki hvort ég var að segja. Þetta er óþægilegt, sko. Ég mitt þegar við byrjum að hittast þá þurfti ég að segja við hann og þú veist hvað þú ert að stíga inn í hérna. Þú veist að núna verið að fara að fylgjast með þér, sko, og hérna og Mista, þú veist, ég vildi bara vara mig, sko, að... Það þarf ákveðu hugri ekki frá hinnum einstaklingum að vera bara til í það. Já, nákvæmlega. En sem betur fyrir þá er hann bara svona ótrúlega gömul sál og þroskaður með aldur, sko. Hann bara, já, ég meina, þú veist, ég er... Hann bara tilðað með þetta. Ekkert að pæla í þessu og bara, þú veist, skilur það eitthvað neginn... Hann kipur sér ekkert upp við þetta, hún er fyrst, ég er ekkert eitthvað merkilega en að hans að ég væri með þó svo væri skúrika kona. Hún er alveg sama. Og hérna, og þannig að, þú veist, hann er ekkert að pæla í því hver ég er, þú veist, eitthvað Svala Björgvins eitthvað kjaldaði skilur. Því meina, ég held að ég fíli líka svoleið, sko, ég, hérna, það er svona, segir man að fólk er svolítið alvöru þegar það er ekki að pæla í að þú ert ykkur frægur, þú veist, eitthvað svona. Hvað er hérna, að því nú erum við, þú ertu flutt frá LA, búin að koma vel fyrir á Íslandi, og hvað tíma vilja framöndan það núna í tónlist? Sko, ég hérna erum við þetta að fara að gefa út nýtt lag af fimmlaga EP plötu okay. sem að ég er búin að vera að vinna í langa tíma. Hvað er fimmlaga EP plata í nútíman? Sko, LP er þegar það er
10 lög eða fleiri, EP er 7 lög og undir, sem sagt upp í 7 lög. En hvað er plata í dag? Þú gefur þú bara... Man gefur þetta út á Spotify bara og hérna, ég með dreifingasamning við Sony í Danmörku og þeir sjá alla dreifinguna og Spotify og playlistan og allt þetta. Þetta náttúrulega allt bara digital streymisformi, skilur við. Hvernig mitt... að því mér svo áhugavert með í gamla daga voru þetta umboðsskrifstofunar með geisladiskana hvernig í dag hvernig geta umboðsskrifstofunar sé til þess að þú sést ofal í algoritmunum á Spotify og það ljóta að vera heljarna kunstur bak við það já, sko, svo bara ég svo lítið ég svo, veit svo lítið þetta ég bara með fólk sem svo sér svolítið bara þetta já. Ég bara svona vil yfirleitt bara vera í stúdíón og nördast og búa til tónlistina já. Og svo flytja hana þannig að ég sem betur fyrir með fólk sem svona svolítið sér það og hérna og en já, ég sko að fara að gefa út nýtt lag sem sagt 4. september og þetta er fyrsta skipti á mínum langa ferli sem ég að gefa út frumsamið efni á íslensku ég hef alltaf samið á ég hef náttúrulega gefa út fyllt af jólalögum á íslensku sem ég náttúrulega samt ekki sko sem voru bara samin fyrir mig sko, eða þú veist, voru ítunnsklög eða eitthvað svoleiðis þannig að þetta er fyrsta skipti sem ég að gefa út frumsamið efni á íslensku og platan svo persónulegasta sem ég hef gefið út óðbúsla berskjálda og ég í raun og veru þetta sem svo dagbúki mín bara síðislegin 3 ár ég samdi plötuna byrjaði semja hana í nóvember 2019 kláraði hana í janúar 2020 og svo voru við í COVID þarna í mars að klára hana sem taka hana upp og pródúsera hana og ég vann með frábæru fólki þú veist Friðrik Ómar og Steppi Hilmas og GTNR og fullt að æðislegu hæfileikar ykkur fólki sem að samdi með mér og vann með mér á þessari plötu en platan rosalega persónulega og ég raun að veru bara svolítið svona mitt líf þú veist það alveg skilna en það þegar ég að flytja aftur hinga það þessi sjálfskoðun og það svolítið svona Hvernig að, finnst þið gott að opna þig og tjá þig svona hluti í gegnum tónlist? Já, ég svona, fyrir mig þetta svolítið svona therapía, sko. Mm-hmm. Minnst þú gott að nota hana svona til einhvern veginn losa sko, mm-hmm. og lagið sem að koma út, þarna, fyrsta lagið á plötunni, heitir Sjálfbjarga, og það fjallar einmitt það, einmitt eins og vorum að tala kvíða og svona, andlega líðan, fjallar að vera, sko, andlega sjálfbjarga, fjallar að vita það að þú ert með stað inni þér sem þú getur alltaf fundið og farið á þegar þið líður illa þegar það erfitt mm-hmm. og þú getur fundið hennar stað og þar er þessi innri ró og þessi friður mm-hmm. við erum öll með hennar stað bara stundum erfitt að finna hann og lagið fjalla bara það mm-hmm. það fjalla bara það að fara á hennar stað þar sem að hugsan þeirnar er ekki bara kaffaraðir mm-hmm. og þú fer bara hennar stað og það bara einhvern veginn þögn og friður og ró þessi staður inn í okkur öllum það maður það bara finna hann okay. og tekur tíma að finna hann og þegar þú finnur hann það óbúslega bara frelsandi mm-hmm. og lagi fjalla bara það og hérna að því að þú veist að standi í skilnaði og flytja í aftur heim eftir 10 ári þú veist, þetta er mikil breyting og það eru margar tilfinningar og, mm-hmm. og þannig að svona en lagið fjalla svolítið það og platan öll svona bara mitt líf síðislinn 3-4 ár sko mm-hmm. og ég var mjög stressuð að gefa þetta út af því maður svona alveg þetta er mikið en ég líka mjög stolt að því og mjög svona og svo bara bónus eða fólk fílar þetta og bara bónus eða fólk tengi við þetta og finnst þetta góð tónlist maður náttúrulega veit aldrei hvort að Nei. Fólk tengi en maður verður bara að gefa það svo út og sjá hvað gerist þú veist, og... Værir að plana stóra tónleika núna eða væri ekki góð maður væri með útgáfa tónleika og, mm-hmm. og allt það en það var erfitt að gera svoleiðis núna maður svona meira þá bara eitthvað að streyma einhverju og... Hvernig væri eins og núna til þess að ef að samkomu takmarkum einhvern veginn svona minkað eða aflétt þorir fólk samt ekki að gera plön Nei, af því að það maður svo hrættur að það verður tekið tilbaka á seinustu stundu og maður svo hrættur að plana eitthvað fram í tíman af því að þetta allt ennþá svo óljóst og svona maður veit ekki alveg hvernig þetta verður. Mm-hmm. Þannig að ég raun og veru verð bara að vera meira svona einhvern veginn svona online bara að streyma og einhvern veginn að reyna að koma þess þannig ég fer reyndar í út af svið töl og svo les og, mm-hmm. og kynni lagið og allt það en hérna, en já, útgáfu tónleikar er kannski ekki alveg þú veist, að gerast strax, kannski eftir áramót eða eitthvað. Þannig að hérna...
Hvernig sko, ég spurði nú hérna, ég var með Ingo Veðurgu einn daginn, spurði hann svolítið um Spotify. Já. Þú ert náttúrulega komið með svolítið langan katalóg af lögum. Því fyrst þegar þetta módel kom, þá voru artistar rosalega mikið að kvarta undan því hvað þetta væri rosalega lítið. Já. En síðan kannski aðeins að breytast núna ef þú komið með langan katalóg af lögum og fyrir að hugsa, já, þetta alveg tekjur til framtíð. Já, einmitt. Er þetta aðeins að breytast? Já, þetta aðeins að breytast. Og mér finnst líka, sko, mér finnst þetta Spotify dæmi, mér finnst þetta alveg eins og að mér finnst gott hvað þetta orðið allt miklu opnara því að það geta núna allir í raunum verið gefið út á tónlist. Já. Og fólk getur heyrta og maður að uppgöta hundruð nýja artista þú veist, sem að ég, maður hefði aldrei geta hlustað á hefði þetta verið gamla formatið plötu fyrirtækinu okkur kallar í jakkafötum að segja þetta ræðislega vinsælt og við ætlum að gefa þetta út núna í raun og verið bara listaminútum allan heim að gefa út frábæra tónlist og þetta þú veist, auðvita, rosa mikið tónlist þannig að óbúslega mikið svona overflow af tónlist en mér finnst þetta samt jákvæmt af því að Það eiga allir tækifæri að gefa út tónlist og láta drauma sína rætast og svo fullta fólki sem verður heimsfrækt og er ekki með neitt plötu fyrirtækja neitt fyrir aftar sig. Rættum við það um það áðan, sko, þetta með að að kannski það eru fleiri möguleikar í að verða heppin núna. Já, miklu. Og mér finnst þetta bara ógeðslega jákvætt. Mér finnst svo gaman hvað það mikið af, einmitt, alltaf nýjir artistar og maður að uppgöta nýtt fólk og ný bönd og Mér finnst það bara æðislegt, þú veist, af því að það er svo mikil flóra, þú veist. Fyrst þér, það kemur þér á óvart þegar eftir þú komst heim hvað mikil gerjun og mikil flottur hlutum að gerast í íslensku tónlist? Bara, þú veist, það komur ekkert óvart, ég var að fylgjast með alveg bara þegar flóran þetta var að byrja. Af því ég var svo mikil þarna þegar ég var að dæma í Voice, þá var ég náttúrulega, það var 2014 og 2015 minnum mig og svo náttúrulega í Eurovision og þá var ég svo mikil á Íslandi. Og þá var ég alveg að hlusta bara á íslenska tónlist og ég bara, vau, það svo mikið af geggjum tónlistamönnum minna, bara, vau, sko. Þú veist, maður bara, þú veist, já, ég er alveg bara fan nummer eitt á svo marga hennar, sko. Þú veist, bara geggjaði tónlistamönn, sko, listamenn. Hvað hérna bara svona í lokin, af því að þú ert búin að fara gegnum mikið ferðavæg? Ef þú væri nú núna að gefa... sölu, menntaskóla, sölu með kvíða, ráð eftir allar reynsluna sem er komin með. Hvað ráðendur myndi gefa mér? Þegar ég oft hugsað þessa spurningu, því að þú veist, maður hugsað sem þetta tilbaka og svona. Ég hefði sagt henni að þetta verður allt ok. Þetta verður allt í fína lagi og hérna, við erum alveg andarólega. Og hérna, þú ert ekkert að skammast inn og þetta verður allt ok. Vist, ég lofa því að verður allt ok. Þú veist, ég, að því að, þú veist, svo alla á menntaskólanum, maður var svo, þú veist, út á kvíðanum, þú veist, maður var stöðugt hræddur, ég veist, ég var ekki neinn alltaf hrædd. Þú veist, maður alltaf í kvíðanum, alveg, það var svo mikill, sko, á þessum árum. Og alltaf stöðugt hræddur, og hérna, ég var alveg til að koma mynd og segja bara við hana, bara, vist, þetta verður allt ok. Þú veist, bara getur bara alveg verið róleg og hérna, þú veist, Já, ég held að Góð lokaorð Takk aðeinslega fyrir komuna, frábært að fá því heimsum Bara takk fyrir að fá mig og úslega gaman að spjalla